Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабинӕ абон нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбамбӕлд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев. Ӕркаст республикӕйы уавӕрмӕ. Цавӕр фарстатыл ӕрдзырдтой, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Низты ныхмӕ дарддӕр тох кӕнын. Санкт-Петербургӕй дохтыртӕ радон хатт сӕмбӕлдзысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Цавӕр низтимӕ тох кӕндзысты ӕмӕ цавӕр клиникӕтӕм ӕрвыст ӕрцӕудзысты, уый радзурдзыстӕм. Цалдӕр азы цы хъуыддагыл бакусын не нтыст, уымӕ ныр бавнӕлдтой. Дзӕуджыхъӕуы Митькины номыл уынджы цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ дзы ивынц дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Адӕм цин кӕнынц. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл ног министр Сергей Чеботарев ӕрцыд Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы. Ӕркаст республикӕйы уавӕрмӕ, куыд цӕры ӕмӕ йӕм дарддӕр цы пълӕнттӕ ис, уымӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ йӕ фӕндаг акодта Куырттаты коммӕ. Федта ахсджиаг социалон объектты арӕзтад куыд цӕуы, уый. Базыдта, цавӕр цӕстӕй кӕсынц туристон къабазы райрӕзтмӕ. Базонгӕ Мамысонимӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы хӕхтӕ цыма сӕ рӕсугъддзинадӕй хъуамӕ адӕмы цӕст тавой, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Куырттаты комы фӕнд кӕнынц ӕрмӕстдӕр уымӕй туристты сӕхимӕ лвасын нӕ, фӕлӕ ма ирхӕфсӕн мадзӕлттӕй дӕр. Мӕнӕ ам фысымуат аразынц, уыдзӕн, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм, йӕ фарсмӕ та бӕндӕнвӕндаг. Лисрийы мыггаджы мӕсгуытӕ ӕмӕ аргъуанты пырхӕнтӕ Мамысоны фидӕн ам ис. Значит, значит, Зарамак идет из оттуда подпитка в мощность выдана вот по 110 две цепи с Зарамак. Это собственность соцсетей. Они его реконструкцию провели под это. Уже полностью она готова, ячейки готовы, теплосети сделать и выдать мощность. И отсюда выжить. Фысымуӕттӕ, ресторантӕ, бӕндӕнвӕндӕгтӕ ӕмӕ туристтӕ. Мамысон ахӕм гӕнӕнтӕм аст азӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Йӕ проект ын ӕвдисынц министрӕн. Ӕрмӕст гӕххӕттытыл нӕ, цӕмӕй фидӕны пълӕнттӕ хуыздӕр разыной, уый тыххӕй сӕ фенын кодтой уӕларвӕй вертолетыл. 150 километры хӕххон фӕндӕгтӕ уыцы-иу рӕстӕг дзы хъуамӕ ӕрбынат кӕной 3000 адӕймагӕй фылдӕр, уыимӕ ӕфсады куысты бынаты. Республикӕйы райрӕзты агентады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ се ргом здахынц инвестортӕм. Мы уже давно ждем этот проект, потому что на территории Северной Осетии у нас около 30 точек общепита, гостиница в горах и готовы вложить. Скажите, у вас Сергей Чеботарев куыд зӕгъы, афтӕмӕй республикӕйӕн бирӕ гӕнӕнтӕ ис, ӕнӕмӕнг сӕ хъӕуы пайда кӕнын. Цымыдисӕй кӕнынц проекты лыстӕг хъуыддӕгтӕ. Хъӕуы дзы бауадзын газ, рухс ӕмӕ ӕндӕр инфраструктурӕ. Это очень хорошая перспективная территория. Здесь можно в перспективе создать около 270 километров хороших, качественных трасс европейского уровня. А условия здесь позволяют. Здесь можно делать зону катания и летнего, и круглогодичного, как нам докладывали специалисты. И мы сами посмотрели, такая возможность имеется. Поэтому сейчас мы изучаем вопрос технический, как это технически сделать. Есть разные варианты. Вы знаете, что была особая экономическая зона здесь, но потом она была закрыта, потому что она не использовалась. Один из вариантов развития – это воссоздание особой экономической зоны и уже в формате особой экономической зоны развивать эту территорию. Здесь присутствовали на нашем так, выездном совещании сегодняшнем два инвестора. Это реальные инвесторы, которые реально сегодня работают, имеют средства и возможности, имеют опыт в этом бизнесе, бизнесе, которые готовы прийти сюда и стартовать. А я думаю, что если они придут, если мы создадим здесь условия по коммуникациям необходимым, то я думаю, что потянутся и другие инвесторы, предварительные переговоры уже ведутся. Алагиры та Сергей Чеботарев федта ӕндӕр объект – сывӕллӕтты рӕвдауӕндон 102 бынатимӕ. Схардз ыл кодтой 110 милуан сомы. Ахӕм рӕвдауӕндӕттӕ ныридӕгӕн ис Беслӕны ӕмӕ поселок Советы дӕр. 34 куысты бынаты дзы ис. Ӕркӕсинаг фарста у мызды бӕрц. У нас в районе есть меры поддержки младшего персонала, именно те сотрудники, чьи дети ходят в группы, они освобождаются от родительской платы и еще часть каких-то привилегий, которые вот именно для сотрудников. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр федта Елхоты скъола дӕр. Ацы аз ӕй байгом кӕндзысты. Уыдзӕн дзы 360 бынаты. Уый фӕстӕ та уазӕг йӕ хъус ӕрдардта паддзахадон филармонимӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъоламӕ. Иу бонмӕ ӕркастысты Цӕгат Ирыстоны ахсджиаг социалон объекттӕм. Уый та уымӕн, цӕмӕй бӕрнон адӕм иу хатдзӕгмӕ ӕрцӕуой. Цӕгат Ирыстонӕн алцыдӕр йӕ бон у, ӕрмӕстдӕр ӕм хъӕуы фӕкӕсын. Гогаты Марат, Дзгойты Ольгӕ, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Регионалон къуырийы фӕлгӕты Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Уыди Дзӕуджыхъӕуы. Ацы хатт исӕнуатмӕ ӕрбацыд 30 адӕймагӕй фылдӕр. Тыхсын сӕ алыхуызон фарстатӕ кӕнынц. Кӕйдӕр республикӕйы автомобилон спорты федераци байгом кӕнын фӕнды, чи Архонкӕйы аграрон куыстуат байгом кӕныныл хъуыды кӕны ӕмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд. Бирӕты тыхсын кӕнынц ипотекӕйы фиддонтӕ социалон, цӕрӕнуӕтты ӕмӕ коммуналон хӕдзарады фарстаты. Ӕххуысагур ӕрбацыди республикӕйы сывӕллӕтты санаторий «Юность»-ы сӕйраг дохтыр дӕр. Фӕнды йӕ, цӕмӕй бӕстыхайы алфамблаймӕ базилой ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕн саразой хъазӕн фӕзтӕ. Мӕхъиты Зураб зӕрдӕ бавӕрдта, фарстамӕ йӕ хъус кӕй ӕрдардзӕн, уымӕй. Нӕ территори рӕсугъддӕр куыд скӕна, парк дзы куыд скӕнӕм, бӕлӕстӕ ныссадзынмӕ, нӕ дзы сывӕллӕтты хъазӕндон дӕр куыд скӕнӕм, цӕмӕй сӕрдыгон хорз бонтӕ куы вӕййы, ӕмӕ куы рацӕуынц, уӕд сӕхи ӕрхъӕвзынмӕ кӕм уа, мӕ куыд уа. Уый тыххӕй йӕм ӕрбацыдтӕн, ме стыр бузныг кӕй мӕ байхъуыста, кӕй мӕм бахъуыста. Мӕ загъта, ӕркӕсдзӕн хабӕрттӕм куыд йӕ бон уа, афтӕ баххуыс кӕндзӕн. Фарӕстӕм сентябры ӕвзӕрстыты чи архайдзӕн, уыдонӕн абон Центрон ӕвзарӕн къамисы специалисттӕ сарӕзтой ахуырты. Сентябры фыццаг хуыцаубоны ӕгас Уӕрӕсейы ӕвзардзысты хъӕуты, горӕтты администрациты сӕргълӕуджыты ӕмӕ муниципалон скондты депутатты. Ныридӕгӕн семинартӕ уыдысты Цӕгат Ирыстоны алы районты. Дыууын фарӕстӕм августы ма семинар сараздзысты Ӕрӕфы районы. Абон та сӕмбӕлдысты Елхоты ӕвзарӕн къамисты уӕнгтимӕ ӕмӕ сын бацамыдтой, раст куыд архайын хъӕуы, уый. Фембӕлды архайдта Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм фембӕлдтытӕ уымӕй хорз сты, ӕмӕ кусджытӕ ӕвзӕрстытӕм цӕттӕ вӕййынц ӕмӕ ӕвзарджыты фарстатӕн сӕ бон вӕййы раст дзуапп раттын. Ам районы махмӕ ацы семинар фыццаг хатт нӕу. Ис нӕм къамисты ног адӕм дӕр ӕмӕ ацы семинары уыдон бирӕ ногдзинӕдтӕ кӕй базондзысты ӕмӕ выбортӕм куыд ӕмбӕлы цӕттӕ, афтӕ кӕй бацӕудзысты, уый у тынг хорз. Ӕмӕ махӕрдыгӕй цы куыст ацыдис, уый у дынджыр куыст. Иуыл 13 избирательный къамиси бацӕттӕ кодтам ацы ӕвзӕрстытӕм ӕмӕ ныфс нӕй, ацы ӕвзӕрстытӕ куыд ӕмбӕлы, кӕй ацӕудзысты, ӕви. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕгӕй ӕхца чи байста, уыцы нӕлгоймаджы пъӕлицӕ агуры. Фыдракӕнд ӕрцыд абон Мӕскуыйаг ӕмӕ Даваторы уынгты тигъыл. Нӕлгоймагӕй байстой, бирӕ хца кӕм уыд, ахӕм хызын. Хъыгдард баййафӕг фӕхабар кодта пъӕлицӕмӕ. Ныртӕккӕ барадхъахъхъӕнӕджытӕ аразынц оперативон сгарӕн мадзӕлттӕ. Ачи бон ионды сахаттебол полицимӕ ӕрбадзурдта нӕлгоймаг, кочи радзурдта. Горӕти еу гъӕунгӕбӕл ду ӕнӕзонгӕ адӕймагемӕ бацудӕнцӕ ма ин ӕ сумка ӕдӕхца ке раскъафтонцӕ. Уой фӕсте исбадтӕнцӕ сау машинӕбӕл Приора ӕма рандӕнцӕ. Нуртӕкки рӕстӕгмӕ цӕунцӕ оперативно-розыскной мероприятитӕ, цӕмӕй базонӕн, ка нцӕ ечи ӕнӕзонгӕ адӕн. Фарӕстӕмӕй ӕхсӕрдӕсӕм сентябрмӕ Санкт-Петербургӕй дохтыртӕ радон хатт сӕмбӕлдзысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Сӕ балц раздӕрау арӕзт уыдзӕн «Врачи Петербурга Осетии», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты. Дохтыртӕ равзардзысты, Уӕрӕсейы стырдӕр сахартӕй иуы рынчындӕтты кӕй хъуамӕ сдзӕбӕх кӕной, ахӕм адӕмы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйы хъусынгӕнинаджы куыд загъд ис, афтӕмӕй сын се нӕниздзинадыл бакусдзысты Павловы номыл медицинон университеты клиникӕты. Дзӕбӕх кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм пациентты дохтыртӕ взардзысты канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма районты дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ проект райгуырд ӕртӕ азы размӕ. Уыцы мгъуыдмӕ Петербурджы дохтыртӕ ӕркастысты 3500 адӕймагмӕ. 1300 дзы сдзӕбӕх кӕнынмӕ ахуыдтой Санкт-Петербургмӕ. 830 адӕймагӕн скодтой операцитӕ. Проект дарддӕр хӕццӕ кӕныныл кусынц нӕ республикӕйы разамынд, Цӕгат-Ныгуылӕн федералон зылды ирыстойнаг минӕварад ӕмӕ Ленинграды областы ирон адӕмы хсӕнад. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис ӕмӕ горӕты ахуырады управленийы разамонӕг Гозымты Роман ӕркастысты скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты цӕттӕдзинадмӕ. Абон сбӕрӕг кодтой заводы поселочы дыууӕ скъолайы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы рӕвдауӕндӕтты уавӕр. Ахуырадон бӕстыхӕйтты уыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сын республикӕйы бюджетӕй 25 милуан сомы радих кодтой. Рейды рӕстӕг рабӕрӕг кодтой фиппаинӕгтӕ, фӕлӕ бӕрнон адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ иуварсгонд ӕрцӕудзысты. Дзӕуджыхъӕуы пырх фӕндӕгты бӕрц къаддӕр кӕны. Афтӕ нымайынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Фӕлӕ базилинаг фӕндӕгтӕ уӕддӕр нырма бирӕ сты. Хатгай ма рауайы афтӕ, ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты дӕр сӕ хӕрзтӕй нӕ вӕййынц. Ацы хъуыддагмӕ сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты специалисттӕ. Цавӕр фиппаинӕгтӕ сӕм ис, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты пырх фӕндӕгты картӕйы заводы поселочы аразджыты уынджы фӕндаг ӕппӕты ӕвзӕрдӕртӕй иу у. Уӕвгӕ йӕ цалцӕг кӕнын раджы райдыдтой, бордюртӕ дзы баивтой. Уыйадыл куыстытӕ ныллӕууыдысты. Ӕрӕджы фӕндагмӕ ногӕй сӕ цӕст ӕрдардтой, зӕронд асфальты цъар систой. Фӕлӕ та ногӕй ницы, маршрутон таксийы шофыр Нарыкъаты Алексейы зӕрдӕмӕ куыстытӕ нӕ цӕуынц. Мӕн ам кусын уже 15 азы ӕмӕ ӕз фӕндаг нӕ уынын. Райдыдтой йӕ мӕн аразынмӕ, йӕ кӕд сараздзысты, уый бӕрӕг нӕй. Адӕм хъаст кӕнынц, машинӕ сӕтты ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд ӕй сараздзысты, уымӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперттӕ кӕсынц куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Фаутӕ дӕр ӕрхӕссынц, зӕгъӕм, куыстытӕ цы ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ конд уой, уый къамисы зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ис ма ахӕм уынгтӕ, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕм нӕма райдыдтой. Сӕ иу у Краснодонскийы уынг. Фӕндаг цыма рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ныппырх кодтой, уыйау у. А сейчас мы находимся на улице Краснодонской, которая Ныртӕккӕ стӕм Краснодонскийы уынджы. Уый дӕр пырх фӕндӕгты номхыгъды ис. У тынг заууат уавӕры, афтӕмӕй та йӕ разы ис Хуссар Ирыстоны минӕварад. Чысыл фалдӕр дзы скъола, рӕвдауӕндӕттӕ, национ парк Алани бӕстыхай. Куыд уынӕм, афтӕмӕй дзы иу дзыхъ иннӕйы сӕрыл, хӕдтулгӕтӕ йыл тыххӕй цӕуынц. Афтӕ кӕдмӕ уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Адӕмон фронты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ пырх фӕндӕгтӕ азӕй-азмӕ кӕнынц къаддӕр. Иуӕй-иу цалцӕггонд бынӕттӕм уӕддӕр фаутӕ рхӕссӕн ис. Афтӕ, Гӕдиаты Цомахъы уынджы фӕндаджы цъар кӕронмӕ не сцалцӕг кодтой. Уӕдӕ Къостайы проспекты дӕр кӕд трамвайты рельсытӕ баивыны куыст цӕуы, уӕддӕр фӕндаджы фылдӕр хай дӕр ивинаг у. Ныртӕккӕ пырх фӕндӕгты номхыгъды ис 154 зилинаг раны. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ фӕбӕрӕг кодтой, хъуыддаг хуыздӕрдӕм кӕй ивы, уый. Сидынц адӕммӕ, цӕмӕй хъӕлӕс кӕной ӕппӕтӕй тынгдӕр базилинаг фӕндӕгтыл. Пырх фӕндаг цас фылдӕр хъӕлӕстӕ райса, уыйбӕрц сӕм тагъддӕр базилдзысты. Биджелты Бертӕ, Джиоты Николас, Гапуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Митькины номыл уынджы цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ ивынц дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Цалдӕр азы фарста алыг кӕнын къухы не фтыд. Зӕронд хӕтӕл рагӕй заууатмӕ ӕрцыд ӕмӕ цӕрджыты тухӕнӕй мардта. Ӕппынӕдзух-иу куы тонгӕ акодта, куы та дзы-иу дон ӕвзӕрст цӕуын райдыдта. Ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Сӕ сӕйраг хай фӕцис. Ног труба уыдзӕн пластикӕй, хъуамӕ 30 азӕй къаддӕр ма фӕкуса. Хӕтӕлтӕ ивд ӕрцӕудзысты сентябры кӕронмӕ. Ахӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын хъӕуы горӕты иннӕ районты дӕр. Ам дыууиссӕдз цӕрын. Мӕхи ацы доны хъуыддаг чи скодта, уымӕн се ппӕтӕн дӕр бузныг. Мӕнӕ ма Советон Цӕдис куы уыди, ӕмӕ трубатӕ сӕвӕрдтой ме уый фӕстӕ ныккалдтой. Йӕ сӕрдыгон ма афтӕ нӕ, фӕлӕ-иу зымӕгон схъардимӕ-иу дон сих-иу фӕндаг. Емӕ ам чидӕриддӕр бацархайдта, се ппӕтӕн дӕр бузныг уӕд. Хӕрзад ӕмӕ цымыдисаг дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Ӕппӕт уыцы диссӕгтӕ дуканийы тӕрхӕгыл не сты, фӕлӕ сӕ Багаты Гиви йӕ гыццыл цӕхӕрадоны ӕрзайын кодта. Йӕ чысыл хӕдзарады зайы ӕнгузтӕ ӕмӕ ӕхсӕртӕ, уыдонимӕ ма инжир дӕр. Фермеры уды хъару фидар у ӕмӕ йӕ фидӕнмӕ йӕ размӕ вӕры стыр нысантӕ. Фӕнды йӕ йӕ хӕдзарад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Йӕ фӕлтӕрддзинады сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта не сфӕлдыстадон къордӕн дӕр. Багаты Гиви тынг кусаг у. Ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕны фыдӕлты ӕгъдау, ӕнӕкуыстӕй йын цард нӕй. Уымӕ гӕсгӕ райсомӕй суанг изӕрмӕ вӕййы йӕ чысыл цӕхӕрадоны. Йӕ бинонты йӕ фӕллойӕ хӕссын ын уӕлдай ӕхсызгондзинад хӕссы. Это уже готово. Через неделю уже можно сорвать. Можно. Вино сделать. Это от Грузии. А вы сами вино делаете? Ну да. Гивийы цӕхӕрадон хӕрз чысыл у, фӕлӕ дзы цы хӕрзад дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ ӕрзайын кодта, уыдон дзӕвгар сты. Алы ахорӕнтӕй ахуырст алтъамитӕ, фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ цӕст рӕвдауынц. Уый ӕрмӕст бӕлӕстӕ. Зӕххыл та рӕгъ-рӕгъ ралӕууыдысты къабускайы, цывзыйы, пъамидорты ӕмӕ джитъри бӕркадджын хуымтӕ. Джитъритӕ мын ме мбӕлттӕ ӕрӕрвыстой сӕ тауинаг. Мӕ сом кӕнын мӕсты тыхджын кусыны ед. Джитъритӕ сывӕллӕттӕн хӕнын нал хъӕуы, нӕхицӕн хӕнын нал хъӕуы. Сезоны мын фаг кӕнынц. Ӕхсӕз помидор не ссыдис, дӕр ницы схӕссыди. Фӕлӕ чъитъри Уӕдӕ ууыл дӕр ӕппӕт уыцы диссӕгтӕ нӕ фесты. Цалдӕр азы размӕ Гиви ныссагъта ӕхсӕр. Ныр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы бӕркадджын тыллӕгмӕ. Ӕрӕджы та йӕм фӕзынд инжир дӕр. Нырма уал талатӕ сты. Ӕртӕ азы дӕргъы сӕ йӕхӕдӕг зайын кодта. Ныртӕккӕ йыл дыргътӕ нӕ фендзынӕ. Фӕлӕ сӕ рӕстӕджы бӕркадджын тыллӕг раттынц. Нӕуӕдзӕм азты хӕстон цауты рӕстӕг Гиви йӕ бинонтимӕ бахъуыд Гуырдзыстоны сӕ хъарм къона ныууадзын. Ралыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Куыста хъахъхъӕнӕгӕй. Ныр та йӕ цард снывонд кодта йӕ бинонтӕ ӕмӕ хӕдзарадӕн. Государство нын баххуыс кодта хсайӕ. Ӕмӕ нӕ хӕдзар балхӕдтам. Почти нӕ сӕрын нӕ бӕрзӕди сӕрынӕн, фӕлӕ нӕхтӕг сремонттӕ кодтам, сет кодтам. Ну, государство нын сыхса радта. Ӕмӕ нӕхимӕ дӕр ма уыди гыццыл цыдӕр копейкӕтӕ ӕмӕ сӕ баппӕрстам ӕмӕ джой балхӕдтам. Ну, да кусӕм. Сложность же ницы Хӕдзары кӕрӕдзимӕ фӕкӕсӕм, гыццылӕй стырӕй, кӕд исты куыст вӕййы, цӕимӕ саразын байдайӕм. Их ӕрцыди, бӕлӕстӕ иуыл ныцъцъӕл кодта. Мӕ сӕ алыг кодтон бынийӕ сӕ къабузтӕ. Мӕ мын ӕй исы нӕвӕгӕй ракалдтой. Мӕ ирын бӕлӕстӕ иуыл сӕ бынаты бадтысты, дзӕбӕх сты. Фыццаг бакастӕй зын зӕгъӕн у Гивийыл цал аз цӕуы, уый, фӕлӕ нын ацы худӕндзаст лӕг уый дӕр нӕ басусӕг кодта. Кӕд йе 73 азы сӕрты ахызт, уӕддӕр йӕхи дыууыназдзыд лӕппуйау ӕнкъары. Цардмӕ кӕсы хъӕлдзӕг цӕстӕнгасӕй, уӕдӕ куыстхъомдзинад та ӕрыгӕттӕн фӕзминаг ӕмӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Йӕ уды цӕхӕр ӕмӕ куыстмӕ ӕнувыддзинадӕй та алыварс адӕмы афтӕ сцыбӕл кодта, ӕмӕ йӕ бинонтӕ дӕр цӕхӕрадоны йеддӕмӕ нал хизынц. Уӕлдай тынгдӕр та йын ӕххуыс кӕны йӕ 94-аздзыд мад. Ӕвӕццӕгӕн, Гиви дӕр ахӕм кусӕг йӕ мадӕй фӕцис. Бакусын, уӕд рынчын дӕн. Мӕ куы кусын, уӕд нӕдӕр рынчын. Мӕ рынчын ницы дӕн, ницы мӕ риссы, фӕлӕ мӕ не мӕ сӕр зилы. Гивийы фӕлтӕрддзинады сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын нӕ къухы бафтыд. Бирӕ нӕ хъӕуы ӕмбӕлгӕ цардыуаг, хӕрзхъӕд ӕмӕ хӕрзад продукттӕ ӕмӕ иттӕг хорз зӕрдӕйы уаг. Гиви йӕхӕдӕг дӕр куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый сусӕггаг дӕр нӕ уыд. Уыимӕ йӕ азты сӕрты акӕсгӕ, ӕнӕвгъауӕй ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтыл ӕфтауы йӕ кӕстӕрты ӕмӕ йӕ алыварс цӕрӕг адӕмы. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы абон сбӕрӕг кодтой кинойы бон. Зӕрдиагӕй йыл сӕмбӕлынц канд кинематографисттӕ нӕ, фӕлӕ ма кино чи уарзы, уыдон дӕр. Цӕгат Ирыстоны йӕ сбӕрӕг кодтой Хӕлардзинады хӕдзары. Ам равдыстой Хетӕгкаты Къостайыл ис документалон киноныв. Сценарийы автор у Тезиаты Мадинӕ. Ахӕм кинонывтӕ бирӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ авторы бафӕндыд киноныв ног хуызы сисын. Сбаста йӕ ӕрыгон фыссӕг Дудайты Черменимӕ. Уый йе мдзӕвгӕтӕй сӕ фылдӕры ары нӕ хъуыстгонд поэты ном. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ редакцийы номӕй уыныс Пелиты Сабинӕ, зӕгъын, хӕрзӕхсӕв. Райсомы бон та нын ног цаутӕ хӕсдзӕн ӕмӕ нын амонды хос фӕуӕнт. Нӕ ног фембӕлдмӕ.